Semenjak kenal ini, nggak ada drama ketika buru-buru. Wajib punya alat ini, apalagi suka keramas sebelum kerja atau beraktivitas. Punya 3 mode spasial dan dilengkapi teknologi ion, sehingga memperkaya kolagen di rambut dan mengeluarkan 80 juta molekul air untuk melembabkan rambut. Tegangan 220 kelimada 750 watt, nggak butuh waktu lama. Mudah dibawa kemana-mana, bisa dilipat hemat tempat.